Kalai keno kaisa pati mong Kotor bongkha kini jeng Gilatali tayoro shodu korkori thanglan nei khumulungni head office ni phaimani atom sano oro Hathai Kotor phai sini Escort ani Escort malkhung obhaike 360 degree atom sano gari guri thangai ara Philjak ma bai ani Escort ni joto naima thangni adong rok kebo bokhrogo dukuman kha kebo yago dukuman kha kebo bangero dukuman kha kebo yagro kisa kasa sabai kha omake gari kaisa sini nokna Escort pilot car tabo baskani glass ro bai thangbai kha abai ngata ke wati bu phaimani jara atom sano o jaga phai 360 degree omake gari guri thangmani obai ke waisa pano gari guri maro nuyako atom sa chini baskani pilot car omake guri thangai erpore mokoli baskangno sraptan bisengno Philjagai obaike pati mung khata eke borok khorok ba kisa kisa jotono sago dukuman baike borok no tabok sini edisini ambulance ringi na harai borok no tabok khereng bar sak nai nogor hori tongo borok ni treatment ni bagi